Hér erum við að fara í að horfa á fyrirriðurinn í 100 metrum bikarsundi kvenna. Þar hefur við tvær sundfrúr íslendingar á braut 3 sundin Sunna Svanlaug Vilhjálmsdóttir og hann braut 4 þar situr prófsvöluna hafðið okkar frá því í gær Karin Mist Algeirsdóttir Karin með besta tíma í skáningum þannig að hún á góða möguleika á því að ná velunum hér meitt að kosti hún á bestan tíma 1.12.16 síðan á IM50 en Sunna Svanlaug 1.13.09 síðan á sama móti og Íslands með Trafnildar Lúthersdóttur frá því 2016 á Ólympíuleikunum er 1.06.45 100 metrar bikarsund kvenna Karin Mist á fjórðu braut Sunna Svanlaug á þriðju braut Tími Karinar 35.10 Það þriðja Karin kemur hér í bakkan á tímanum 1.13.96 og Sunna Svanlaug á tímanum 1.14.48 Sunna Svanlaug er hér í þriða sæti í þessum riðli og Karin Mist í öðrum sæti svo er sindurriðin eftir þannig við vitum ekki nákvæmlega hverju stundin verða fyrir eftir